Título: La fe del viñador y el canto secreto del agua. Bienvenidos. En los valles silenciosos de nuestra memoria colectiva, hay historias que son como manantiales, brotan cuando el alma más lo necesita, recordándonos que incluso en la tierra más árida, la fe puede encontrar agua. La que van a escuchar hoy es una de esas historias. Un relato sobre la paciencia, la comunidad y el poder de una oración que no se rinde. Antes de sumergirnos en este relato, les invito a abrir el corazón. Si esta historia resuena en ustedes, compártanla como se comparte el agua fresca en un día de calor, para que su mensaje de esperanza llegue a quien más lo necesite. Que la bendición de este relato les acompañe. Dicen que cuando la tierra se seca y el cielo se convierte en una losa de bronce sellada, la fe es la única lluvia que nunca falla. Esa verdad, que muchos solo descubren al final de sus vidas, ardía cada amanecer en el corazón de Mateo, un agricultor de manos curtidas por generaciones de trabajo y una mirada serena, como el campo después de la lluvia. Vivía con su hija, Luz, en una humilde casita de piedra que se abrazaba a la montaña como una raíz obstinada. La niña, de apenas 8 años, era su alegría y su oración constante. Cada amanecer, cuando el viento todavía traía un soplo de rocío, Mateo tomaba su mano pequeña y salían juntos al patio para hablar con el cielo. Gracias por este día, Señor, decía él, con esa voz labrada por el sol y la paciencia. Aunque la tierra parezca cansada, confiamos en que tú nunca te cansas de cuidar de nosotros. Luz repetía las palabras con una inocencia que le ponía música a cada sílaba. Después, entraban en la viña, ese pedazo de tierra heredado de sus abuelos que para Mateo era más que un trabajo, era memoria, promesa y altar. Allí, entre vides que olían a polvo dulce y a vida latente, él le enseñaba a su hija que cada rama podada era una lección de esperanza, porque el fruto verdadero no se mide en racimos, sino en paciencia. Pero aquel verano, la montaña había cerrado su corazón. Las lluvias, que siempre llegaban en mayo como una bendición cantada, se habían detenido sin aviso. El sol caía como un martillo de fuego, convirtiendo los surcos en grietas que parecían bocas sedientas. Las hojas verdes se volvían ceniza antes de madurar. Las uvas se secaban en la sombra, como si la vida misma retrocediera en silencio. En el pueblo se murmuraba que esa sequía no tenía memoria, que ni los más ancianos habían visto cosa igual. Las cubas de vino estaban vacías, y las esperanzas también. Mateo, sin embargo, mantenía una serenidad que desarmaba a todos. Cada mañana tomaba la mano de Luz y le repetía como un canto: el cielo nunca deja sin respuesta a quien confía. Quizá hoy no veamos uvas, hija, pero Dios ya está cultivando algo que nuestros ojos aún no alcanzan a ver. La niña sentía, con una fe tan natural que parecía brotarle de la piel. Juntos, seguían regando las vides con la poca agua que les quedaba, como quien riega una promesa invisible. Mientras tanto, muchos viticultores, desesperados, vendían sus tierras al poderoso don Salvador, un comerciante de vinos que recorría la región con su carruaje de madera oscura y una sonrisa de zorro. Era un hombre de trajes caros y palabras dulces que siempre terminaban en contratos injustos. Compraba barato en tiempos de necesidad para vender caro en tiempos de abundancia, y la sequía le había traído el negocio perfecto. Una tarde, cuando el sol teñía de rojo las colinas, don Salvador se presentó en la finca de Mateo. Observó las vides marchitas y sonrió con desdén. Mateo, dijo, alisándose el bigote con un gesto teatral, tu fe no llenará barricas. Véndeme este pedazo de tierra antes de que ni las piedras lo quieran. El agricultor lo miró sin miedo, con la dignidad del hombre que conoce el valor de su herencia. La tierra es herencia de mis padres, respondió con calma. Y la fe es herencia de Dios. Ninguna de las dos está en venta. Don Salvador soltó una carcajada que sonó fría como el metal de una moneda.
Entonces, muérete de sed con tu fe. Yo me quedaré con todo el vino del valle. Y se marchó, dejando en el aire un olor a burla que a muchos hubiera herido. Mateo, en cambio, inclinó la cabeza y murmuró una breve oración, pidiendo no permitir que la codicia ajena envenenara su espíritu. Las semanas pasaron y la sequía se volvió feroz. El pozo del pueblo se redujo a un hilo de agua fangosa. En la casa de Mateo, las provisiones menguaban, pan duro, un poco de aceite y algunas aceitunas que Luz recogía en la madrugada. Sin embargo, cada noche, padre e hija seguían de rodillas. Señor, susurraba Mateo, tú que haces brotar ríos en el desierto, no nos dejes sin tu lluvia. La niña, con los ojos brillantes en la penumbra, añadía, que las vides no mueran de sed, papá Dios. Una de esas noches, Mateo tuvo un sueño. Vio la ladera de la montaña iluminada por una luz azul, tan viva que parecía respirar. En medio de ese resplandor, apareció un hombre de rostro sereno que le habló con una voz profunda como la tierra misma, allí donde la roca canta, cava. Allí te espera la provisión. Despertó con el corazón golpeándole el pecho. Al amanecer, se lo contó a Luz. Ella lo escuchó con los ojos muy abiertos y dijo en voz baja, papá, quizás el cielo nos mostró el camino. Esa misma mañana, mientras caminaban hacia la viña, encontraron a un viajero exhausto que pedía agua. Solo llevaban un jarro pequeño, lo último que quedaba en casa. Mateo, sin dudarlo, se lo ofreció. Que Dios le devuelva el favor, murmuró el hombre antes de desaparecer entre los pinos. Habían dado lo poco que tenían y, sin embargo, sentían el corazón más ligero. Cuando llegaron a la viña, Mateo notó algo que lo dejó sin aliento. En una de las rocas más altas, donde jamás había brotado nada, relucía una humedad nueva, una gota temblando como un secreto. El recuerdo del sueño lo atravesó como un relámpago. Tomó su azada, apartó la tierra seca y golpeó la roca. Primero fue solo un crujido. Luego, un murmullo. Y finalmente, un hilo de agua cristalina comenzó a cantar entre las piedras. Un manantial. Luz gritó de alegría. Mateo cayó de rodillas, con lágrimas que se mezclaban con el agua recién nacida. Gracias, Señor, susurró. Tú, que haces brotar ríos en el desierto. Aquella fuente se convirtió en su tesoro escondido. Cada día, antes de que el sol incendiara la montaña, padre e hija llenaban cubos para regar las vides. Poco a poco, las ramas ennegrecidas comenzaron a cubrirse de un verde tímido. Los pámpanos renacieron como un milagro silencioso. Nadie en el pueblo podía explicarlo. Algunos decían que era suerte, otros que Mateo había descubierto una veta de agua olvidada. Pero él y Luz sabían la verdad, era la respuesta del cielo a sus oraciones. La noticia voló más rápido que el viento. En el viñedo de Mateo brotaba una fuente. Los vecinos comenzaron a subir, primero por curiosidad, después por esperanza. Mateo no alardeaba. Ofrecía agua para las manos resecas y para calmar la sed, y continuaba su tarea. No tardó en reaparecer don Salvador, con su carruaje lustroso. Cuando vio el hilo de agua, sus pupilas se afilaron. Vaya, vaya, Mateo. El destino ha sido generoso, dijo, midiendo el caudal con la mirada. Estoy dispuesto a ayudarte. Compro tu terreno ahora mismo, con todo lo que hay en él. Pagaré el doble. Mateo sonrió con calma. Le repito, don Salvador. La tierra no está en venta, y el agua, menos. Este es un regalo de Dios. No seas ingenuo, replicó el comerciante, ya sin su máscara de amabilidad. Tu charquito no salvará a todo el valle. Véndela a quien sabe hacer negocios. Esta agua no me fue dada para negociarla,
dijo Mateo con firmeza, sino para cuidarla. Y para compartirla. Don Salvador se marchó furioso, pero su amenaza no detuvo a Mateo. Decidió algo sin consultarlo con nadie. Cada madrugada, abriría una pequeña acequia hacia el camino principal, para que todo el que pasara pudiera llevarse un poco de agua. Pronto, se formó una fila ordenada por el respeto y la necesidad. Nadie empujaba, nadie gritaba. Solo se escuchaba el chasquido claro del agua, el gracias susurrado, y el amén que a veces se escapa cuando el corazón se ablanda. Don Salvador intentó detenerlo con artimañas, enviando falsos inspectores y obstruyendo la acequia con piedras en la oscuridad. Pero cada obstáculo era limpiado por Mateo y la pequeña Luz, cuyas manos infantiles, llenas de barro, parecían más fuertes que la malicia. Y la viña, alimentada por el agua del milagro y el trabajo incansable, comenzó a cambiar de verdad. Aparecieron pámpanos de un verde obstinado y flores blancas que anunciaban vida. Los vecinos, al ver el milagro, recuperaron la esperanza. Mateo les enseñó a dirigir el agua, a cuidar la tierra, a hablarle a las vides como quien les reza. En la sequía, hasta los soberbios aprenden a ser humildes. Llegó el tiempo de la vendimia. No fue una cosecha abundante, pero fue una cosecha de resistencia hermosa. Un vino denso y fragante, que parecía guardar en su sabor la memoria de las oraciones. Compradores de otras regiones llegaron, ofreciendo precios justos, reconociendo la calidad única de ese fruto nacido de la fe. Don Salvador observaba desde la distancia cómo su poder se desmoronaba. El nombre de Mateo, un simple campesino, ahora pesaba más que su firma en todo el valle. La gente hablaba de su viñedo como un lugar donde el agua se compartía y el trato era limpio. Una tarde, Don Salvador subió de nuevo. Venía solo, a pie, con el traje polvoriento. Parecía un hombre derrotado. Se detuvo ante la fuente y, por primera vez, no la miró como un negocio. Fui injusto, admitió, con la voz quebrada. Y ciego. Creí que todo se medía en barricas. Todos nos distraemos con los brillos del mundo, respondió Mateo con compasión. Lo importante es saber volver al camino. No pido tus uvas, continuó Don Salvador. Pido tu consejo. Mi casa se ha llenado de sombras. Mateo lo miró, no para juzgarlo, sino para encontrar al hombre detrás de la máscara. Empieza por pesar con balanza justa, le dijo. Paga lo que corresponde y devuelve lo que puedas a quienes apretaste. El resto, el tiempo y Dios lo arreglarán. Esa noche, el pueblo se reunió en torno a una cisterna comunitaria que habían construido con piedras y esfuerzo, para almacenar el agua del manantial. No hubo discursos, solo el sonido del agua goteando. Alguien inició una oración, y varias voces la siguieron. Luz tomó la mano de su padre. ¿Sabes qué me dijo hoy la montaña, papá?, susurró. ¿Qué te dijo, hija? Que cuando cerró su boca, fue para escuchar mejor nuestras oraciones. Y ahora, por eso canta más bonito. Mateo apretó esa mano pequeña, sintiendo que esa frase sencilla acomodaba todo por dentro. No fue la lluvia la que salvó las vides, fue la fidelidad en medio de la sequía. Los años siguieron su curso. El viñedo de la fuente se convirtió en un símbolo de esperanza. Luz creció, aprendiendo de su padre no solo a cultivar la vid, sino a cultivar la fe. Y Mateo envejeció con la serenidad de un árbol que ha dado buena sombra. Una tarde, ya anciano, llamó a Luz a su lado, junto al manantial que nunca dejó de cantar. Hija, le dijo con voz pausada, Dios escribe las lluvias en el corazón antes de que caigan del cielo. Recuerda siempre, el agua, la tierra y el vino son dones, no trofeos. Compártelo sin miedo. Poco después, Mateo partió en silencio, como un racimo que se desprende en su tiempo exacto.
Pero la historia no terminó con él. Bajo el cuidado de Luz, el viñedo siguió siendo un refugio para el alma. Cada cosecha llevaba en su aroma el recuerdo de Mateo, y cada copa servida era una invitación a confiar en lo que no se ve. Hoy, cuando el viento de la sierra se cuela entre las hojas, muchos aseguran que escuchan una voz serena que repite la misma verdad. Cuando la tierra parece callar, es porque el cielo está preparando otra cosecha. Y así, la historia del viñedo que brotó en plena sequía quedó escrita no en libros, sino en las vidas que aprendieron que una fe paciente y generosa es la única riqueza que ninguna tormenta puede arrebatar. Gracias por acompañarnos en este viaje. Que esta historia sea como una semilla en su corazón, recordándoles que toda oración, por humilde que sea, tiene un resultado. A veces es una fuente en la roca, otras veces es la fortaleza para seguir esperando la lluvia. Que la fe sea el manantial que nunca se seque en el desierto de nuestros días. Y que la paz sea con todos ustedes.